technical director siyalibona i-Football Association isukumisela umkhankaso mhla njengeminyaka yonke niqalile elibonjeni namhlanje la kaManzini ningathini ni-Football Association concerning the program? Ngaba kubonga batali sibonge bo coach nema teams sitawusho ukuthi ne sponsor sisibonge sibonge ne media ukuthi wonke lo msebenzi uadvertiseke kahle nekuthi ke lesikubonile la kaManzini cha belisetulu lezinga we are sijabule kakhulu vele kakhulu sibabonile badlali bakusasa. I-aim noma injongo yale tournament leyo ukuba kusisesigabeni esincane manje 13 mhlambe njengelofisi lakho yini mhlambe lele lifisa uku-achieve ngoba siyeva ukuthi ipick abantwana abangu-20 konke lama tournaments yini mhlambe lokuyi-main objective yakho? Kithi le tournament lena ngilapho cishe ngawuthi siyaqala ukuthola abadlali lesibafaka ku-national team eveni njengaloku kukhethwe lamhla khethwe 20 takhetha 20 nakuleli titolo letilandzelako tathi nasetidlala ke 8 nga-October seyaphuma ki-national team letabe seke iyakhuliswa ngokukhula kwabo baya kuma-15 baya kuma-17 kanjalo kanjalo. Liqiniso lithi nanisadlalisa mhlambe akusimhlambe ukuthi lokuphumelela kodwa akhona ama-challenges mhlambe lenibona nangabe akhona ngiphi indlela mhlambe lofisi lakho lelikufakile to try and resolve those challenges? Yeah, sinawo lama challenges angicale nje ngama-ground ukahle zakhele udwebeke kahle kodwa nje umntwana lomncane na umfaka gravel ahubuka umsebenzi omkhulu loyo number 1 loyo but sitawudama kukulungisa. Okay, number 2 sinenkinga ke vele la ku age cheating basi ropa labo coach cha siyezabo namhlanje badlalile bebarejistile nanyalo laba labakhethiwe sizamile kuthatha isithombe sitolandzelela limuva labo. I-collaboration mhlambe obviously lapho liyasupporteka yi-community nasikume community sifaka abadala nangabe usede ngikuphi mhlambe emavulunga washo to seek i-support from sebanconywana abatali but ngicanga ukuthi kusafuna siwende kakhulu umsebenzi sibambisane nema-club sabambisana nabo kutabalula ukuthi lokubadlala abantwana sibakhanze bonke abadali bakhona.